No yaje ndo wa Bikira Maria. Ahubwo mbere na Bikira Mariya ngo ubona wewe ngo umupaka. What's it? Gute sister. Meze neza. Nanje nkuko bisanzwe yitwa Kayo ya mwanajeshi urya nyine wa Maria. None gute sister che? Mpise ndakubona nyine mbona hapa na pare numva nagukunze. Ivyo gute je ndagukunda. Sengera he? Jewe nkuko bisanzwe nyine je ndumusenga. Ndikuri. Je nakubonye kwe numva nagushima. Namwemeye ibya Yesu. No yaje ndo wa Bikira Maria. Ahubwo mbere na Bikira Mariya ngo ubona wewe ngo umupaka. Yaje ndamwemera dawe wacu uri mu Jesus is Lord. Katolika. Ariko se wewe ukizwe sinokwemera. Ya dada no. Dada. Ndemeye no kuri ndemeye kuba uwa Kristo. Ukizwe nyene. Ego nzokizwa n'ukuri kwa Kristo. Ah, sawa rero dimanche tujya duhuriye muri Yesu. Ego nzoza. Nzobora ko ndaririmba muri korali. Ego Yesu abahezagire. Sawa namwe abahezagire. Ego. Zaba twarakoreye Imana kw'isi. Mwene wacu ye ubu ni salama nakijijwe nanje ubu sinzosubira kumushasha nyine ubu ni Yesu azoza. Cyakugendeye gute? Nahuye n'iyo manzi imbwira kujya udupendane ewana ngo ntegerezwa kuba diyako mbega ryayo Wewe ntivyokunda nizokunda ukuntu ukunda inzoga wewe wazevye uno munsi nazihevye ko pokopo genda ugure bibiri y'ubu nyene ndabibona. Ahubwo burantiza iyo yiwawe hanyuma kubera twakora dimanche. Bibiliya ntitizwa genda uyigwe ndaje nuko wakijijwe. Sawa je ndagiye we poa. Nyarusana numvira none. Imbabari yamabeze sinako novuga ko hubwo amasaha abiri yose. Narukuru umugizi none bimeze nkuko wakure kujya mu kubera afise ibisusu ngo wabaye ngo umugizi wakwe urabona ko tumenje mu muryango. Shareka bro. Aneje warukeneye icyakakinyishe ngo nizijya nkumi ni kujya abana n'icupa. Jewe ndagiye kumubwira urya mukobwa. Yesu. Ushobora kugumana n'urya mukobwa ngo uhavuna mwono. Oya bro we nawe kauka kwe. Ntunanyegere Sakira kana. Oya kauka kwe. Jamaa yangu nisamehe. Ndaza kumubwira n'ibibaho. Nzoroka. Ndakwitaba. Ejo nzosanga gusengera iwabo. Mpaka ndabimubwiye. Ndagiye. Sinza kugenda.